Siento que se me va a caer hasta la conciencia. Richie, soy fan de estos estiramientos. Necesito enviarle un clip. Este clip necesito enviárselo a una persona que me preguntó, ¿y cuánto tiempo pasas sentada? Y yo, no, pues todo el día. Y me dijo, sí deberías hacer pausas. Pues toma tus pausas con Animal Crossing incluido.